Hi, Sally Lloyd Davies ydw i o Partneriaeth Gymundedol Ddinbych, lleoli yma yn ganolfan i Corwyn. Yn ystod y pandemig Covid-19 rydym wedi sicrhau cyllid gan ariannwyr amrywiol i helpu i weithredu a darparu cymorth ymateb cymuned yma yn ardal y Deinio'n. Y rhai sydd wedi cyfrannu ydy y cronfa cymunedol y loteri, cronfa Fenwyns Coedwig Cloceinog, Conwy CVC, Cadwyn Clwyd, WCVA, Cyngor Sir Ddinbych, Comic Relief, a rydym hefyd wedi cael rhoddion o bob un cyngor plwy lleol, rhoddion o busnesau lleol a rhoddion gan y cymuned. Diolch i hyn i gyd, rydym wedi darparu y canlynol. Rydym wedi recrwtio a hyfforddi gwirfoddolwyr newydd, offer PPE, system IT newydd, llinell cymorth cymuned, gwasanaeth cyfeillion ffôn. Rydym hefyd wedi dosbarthu'r prescriptions, siopa, cynyddu ein gwasanaeth pryd ar glyd, banc bwyd, a rydym hefyd wedi gallu cyflwyno pecynnau celf a chrefft i cartrefi pobl, sesiynau Zoom i teuluoedd ag arddangosfa coginio. Hyd yn hyn rydym wedi cefnogi dros 290 o bobl yn ardal y Deinio'n. Rydym wedi dosbarthu 340 o prescriptions, 250 o delivery siopa, 70 banc bwyd a hamperi, 1,500 o pryd ar glyd, a rydym wedi wneud dros 300 o alwadau cyfeillion ffôn. Rydym wedi recrwtio a hyfforddi dros 20 o wirfoddolwyr newydd ynghyd â rhai presennol. So, hoffwn dweud diolch i pawb yn y cyfraniad a cefnogaeth i cefnogi ni ag ein cymuned. Diolch yn fawr iawn.